nyob zoo tsoom niam cov txiv, tsoom phooj cov ywg, tsoom txheeb cov ze. Hnub no yog hnub vas thib 11 lub 3 hlis ntuj 2021. Lub zos ntawm no yog nyob rau ntawm Lav Xaus, tuaj rau pem toj ua kev mus ciam teb, lawv hais tias lub zos no yog lub zos Nas Pes ntawd los na. Lub zos Nas Pes nyob rau teb chaws Nplog sab qab teb, npuab rau Lav Xaus uas yog ciam teb mus rau Nyab Laj teb mus rau Has Nois na. Teb chaws no cua yeej ib txwm loj li no, li qhov nej pom los yog qhov nej hnov hais tias tam sim no kuv yees cua tab tom tuaj nrov vwg li no. Lub teb chaws no puag tom lub 7 8 hli ntuj mam li tu cua me ntsis xwb na tsoom phooj ywg. Ho yog lub caij 11 hli ntuj los mus rau 12 hli los mus txog rau lub 5 6 hli no ces cua yeej nrov vwg xws li qhov nej hnov cua nrov plig plawg hauv xov tooj hauv no na. Yog li no, kuv lam muab yees yees li no tso rau saum huab saum cua rau niam txiv zej tsoom sawv daws tau pom thiab tau paub hais tias lub zos Nas Pes yog zoo li cas. Cov Hmoob nyob rau ntawm lub zos Nas Pes no kuj yog ib co Hmoob lawv tsis zej kho zos kawg kiag. Lawv lub zos me me li no xwb los lawv yeej nyob tau lom zem xauv npo. Lawv lub zos me me li no xwb los lawv yeej nyob tau ywj pheej. Lawv yog ib lub zej lub zos uas yog siab loj siab dav siab zoo. Lawv cov vaj cov tsev txawm nyob sib sib tiv li no xwb los lawv tsis ua laj kab kem hais tias koj av txij no kuv av txij no, es koj yuav ua laj kab kem koj av, kuv ua laj kab kem kuv av. Lawv tsis ua li ntawd na. Lawv tso nyob ywj pheej, kuv av los rau koj av, koj av los rau tus tod av los yeej tso kev mus los sib cuag cuag. Lawv tsis ua laj kab them kev xws li lwm lub zos lossis yog lwm lub nroog. Tsis tas li ntawd, lub av yeej tiv tiag tiag thiab ces lawv thiaj li yuav tsis xov li ntawd. Sawv daws tau pom, sawv daws tau paub hais tias lub zos Nas Pes zoo li cas na. Xiam me me rau qhov tias cua loj rau lawm, ces ntshe nej yuav hnov tsis zoo, nej yuav hnov tej nyuag qhov cua loj plig plawg plawg, ces yuav tsis zoo. Puag tim qhov uas liab liab puag tim tid yog tim lub zos Thooj Pes. Lub zos Thooj Pes tid yog lub zos txwj zos laus, ib txwm Nplog yeej nyob los txwj laus puag tiam lawm na. Ces tom qab no lawv mam li los lub zos no yog lub zos Nas Pes. Yog li ntawd, kuv lam muab thaij rau saum huab saum cua rau niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tau pom. Mus ntawd rau puag nram qhov huab ntsauv ntsauv puag nrad los yog lub dawm xaus nkaus puag nrad, puag nrad yog puag nram Lav Xaus lawm. Puag nram Lav Xaus uas yog ncauj ke yuav ncaim mus rau Vias Cas thiab yuav mus rau sab qab teb xws li Thaj Khej na. Los rau lub roob sab tim no yog los rau lub roob zoo uas yog nyob rov rau sab hnub tuaj, nws laug los mus rau sab, laug sab pem ciam teb los mus rau sab nram qab teb. Tam sim no nej pom no lub hnub tseem tab tom tuaj ci ntua puag tim npoo ntuj puag tid, xws li qhov nej pom no na. Sab pem no yog sab pem hauv dej, yog pem ciam teb mus rau Nyab Laj teb thiab Nplog teb, yog ciam teb, lawv lub daj xam kus lawv tias daj Nab Phaus no na, lawv lub daj Nab Phaus nyob rau pem no na tsoom niam cov txiv. Lub daj pem no yog lub daj Nab Phaus uas yog ncaim mus rau sab Nyab Laj teb los yog lawv hais tias mus rau lub teb chaws sim neej ntxim siab. Lub teb chaws Nyab Laj kuj yog ib lub teb chaws uas muaj vaj huam, los yog hais tias kuj yog ib lub teb chaws tsim teb khaws chaw. Muab hais tiag tiag teb chaws Nyab Laj zoo tshaj Nplog teb lawm ntau npaug. Vaj tse yeej zoo tshaj lawm ntau npaug. Kev mus los sib cuag yeej zoo tshaj lawm ntau npaug. Yog yuav muab piv rau Nplog no zoo tshaj Nplog no ob peb npaug lawm na. Nplog tsis tau pauv teb chaws Nyab Laj ib qho na. Tiam sis txawm li cas los xij peem, yog yus lub teb lub chaw lawm, txawm luag zej luag zos lwm haiv neeg yuav hais tias yus lub teb chaws tso tsis tau vam meej no los yus yeej zoo siab tias yus lub teb chaws yeej vam meej lawm, vim rau qhov yus yog neeg ib teb ib chaw lossis yus yog neeg tam tim hauv no ces luag txawm yuav hais npaum ub npaum no rau yus lub teb lub chaw los yus tsis quav ntsej. Yog yus lub zej lub zos lawm, yus yeej hais tias yog ib lub uas zoo tshaj plaws lawm. Lub tsev vov vuas luaj liab liab ntawm no yog ib lub hoo maum, yog lub hoo maum Nyab Laj. Lub no yog hoo maum Nyab Laj xab phob na, lub no na. Lub no tuaj nyob rau ntawm no tos txais kho cov niam txiv zej tsoom nyob rau ntawm lub zos ntawm no. Tsis hais puag sab tim tid los yog puag nram Lav Xaus, yog leej twg txaus siab tuaj lawv yeej tos txais kho tib si na. Tsoom niam cov txiv tsoom phooj cov ywg, kuv lam yees yees li no rau nej sawv daws saib xwb, vim hais tias huab cua tsis tshua zoo thiab, cua loj loj thiab nrov plig plig plawg plawg thiab, ces yog li ntawd kuv lam yees me ntsis no rau nej sawv daws saib xwb. Tus ncej ntawm no yog ib tug ncej xov tooj siv rau peb cov xov tooj niaj hnub nim no na. Tus ncej ntawm no na, tus ncej ntawm no tej zaum nws yuav yog lav tsib thiab lav ob, lav tsib lav ob. Tus ncej ntawm no tej zaum nws yog li ntawd na. Lav cuaj lav xya tej zaum kuj ho nyob rau lwm qhov, lawv muab teeb rau lwm qhov los kuj tsis paub thiab. Lub ntawm no yog lawv ib lub tshav npas uas yog lawv ncaws pob roj hmab, tshav ncaws pob roj hmab, tiam sis mas nyob siab siab saum no ces lawv kuj tsis tshua tuaj ncaws thiab. Kuv coj nej mus saib rau sab pem no. Sab pem no kuj yog ncau los nram nas pes nram no los mus rau sab pem no thiab. Coj nej mus saib na. Cua loj tiag tiag. Yog lub sij hawm thaum 12 hlis mus rau lub 1 hlis ntuj ces tej no ces tsis pom teb chaws tsis pom ntiaj teb li no na. Tsuas paub hais tias huab khiav tsw zus nag tsho kos si xwb na. Lub tsev no ua zoo tiag tiag lub tsev no. Xws li no na, lub tsev ntawm no lawv tab tom ua no, ua tseem tsis tau tau laij thiab. Lub tsev no lawv ua zoo tiag tiag lub tsev no na. Tsev laj dav li no ces yog zoo tiag tiag li na, tsev laj dav li no na. Sab puag tim no los yeej yog tuaj nram nas pes nrad tuaj mus qhov uas hauv kuv hais tias nyob rau lub qab hoo maum hauv tuaj mus rau sab tid na. Sab pem no yog nyob rau sab hauv dej los yog sab qaum teb, yog pais rau ciam teb uas Nab Phaus, daj Nab Phaus, daj Xam Kus Nab Phaus mus rau Nyab Laj teb mus rau lub teb chaws sim neej ntxim siab. Lawv kuj yog ua tau vaj tau tsev zoo kawg nkaus xws li qhov nej pom no na, tsoom phooj tsoom ywg na. Kuv yees yees li no rau nej sawv daws saib xwb. Tam sim no tim lub tsheb khiav dawb lias tid ces yog txoj kev pais rau Nyab Laj teb no na, tsoom phooj cov ywg na.